Ia, vi ele tu nei tai o fau. Tato au lia mene as fau le lofa, ma le anga le leo o le tato utapa au le rangi. Ia o le morning breakfast lea, ia ili nei tai au, ele ia mataina la le tato polkalami. Ia o le au amataina se talo. Ia waile tua o le mātou tamaa. Ai mātou te le i whai o se mea, pe tau tala fo i se upu le tai au le nei lo mātou o tua. E mua lava o na mātou talo wala au i lau fio. A wā o se ngā luenga e whai a fua, pe au noa ma lau fio. Le ala leo o mātou talo ai ma wala au i lau fio, i le nei lava i tu aso lo mātou o tua. A fio mai a oe. A fio mai a oe a nganga pa ia e te whetalai le tai au le nei. E moli o la upu i ai o whina ngalo maloto ai maise o maota malawa i le tai au le nei tamaa. Ia taulawa ina ia whaonga mai le tangata. Whaonga mai au le mea whai ngā ruanga e whetalai pe oe a nganga pa ia e moli o la upu i le tai au le nei. Ia amataina e lau fio le nei whamoe moe ma le nei porkalame lo mātou atua. A mai ia fo ia tu lava le vi inga i lau fio. Ai atu mau mai le whatau waa i le tangata ma le mea whai ngā ruenga i nei lava tai au fo. I lau ngō Yesu o talong wala au atua i nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, whataru whatu. I lau whasaunga sa mua nei i tu lau le aso. O pa ia ma sa ma whaingata i o le ale toi o iei a sau whamatalanga i tai au nei. Mai le pa ia o le tua. Ia e whapena, ia o nā wangali maisa mātou whamtalanga, ia me se fwoi o nei whasoa, ia ini nei tū lao le aso whataro whatu, i le au whai ngā luenga pa ia le tua mō la tū whaletua, ia o lo whapena o na tala whauto, ia i tu tonu o hao te aroa nei, ia whapea tulu inga umol nei i le rolangi, o whea o e maua mai le tātou polo kalame le tai au nei, ia whataro whatu ia te oe le tangata o le atua. Ia malo fale tua malo le unsa malo fatu to i ngā ruenga le tua ia e mole foi se fatalo foi na o mato matua fale nganga sunga le fafenga ia freti male tina ia tise ia masio le tapo inga sio mato ai ngalotu o le alo fatu no ia i tu tonu o mangi nei ia fatai malo talo lo talo ia o lo mau ai pe le malosi ia e o mai e whapenau na whatino nei au o nanga. Ia o le fola ina leo o le upo o le malo o le atua. Ia e le ngata fo leo le tino keriso, le au paia, ia o le au FAATUATUA, ia o le au pele le tai au nei. Whatalofa atu ia te oe le uso le tua whine i le alii, ia whawhatai talo, ia le tua nei i tai au fau. Ia e le ngata e leo paanga o maainga o lo fia pea. Ia e muli ta ia pea ma whalongolongo mai. Ia ine nei polo kalame, ia i tae au te tasi. Ia whamalulu atu ona ua le atoa le awaa nei tu lao le aso, ia e whawhatai le tua. Ia olo mau pea le malosi man nei awa loa maua lunga. Ia e mwhai ei ona whaasoa atu le upo le tua nei tu lao le aso. Ai el manatu o le atatoa ngai saoloe le tatou mata upo i le tae au nei. Na ua e sila i fo ilunga. Ile skui na ua e tatou tusi. Ia o le tusi masani o le tala masani. Ua loa ona e whalongo i ai. I nei tusi ma nei tala i tonu o le fionga pa ia le atua. El manatu. A tonu o le ai eise a ngafo e nei tae au. E toe whamanatu ato e te oe le tangata FAATUATUA. Ona o le tatou malanga. O le malanga e whaleanganga, e le pe o le malanga mose mrenu, na o mai ai kupito se ia tau nuu i le mea tau o le nuu wholawhalaina po o kanana fau. O tātou, ia e le whapena le tātou malanga. O le tātou malanga, ia e whaleanganga, o le tāua leo le tātou malanga. Ina ia whamanatu pe i lo soifua ma sofo i ola. Ia lo tātou wola FAATUATUA. Ia whawhanga ina pe i tātou i le upo le tua, ina ia tupu lo tātou FAATUATUA, ina ia tātou o lai le nuu lea, tātou te anga ia tu iei. Ia ole ola whawau po le malo le tua, nau e sila fia,
naua o inai o inai o inai tato uma le kalesia kewiso o le au fatuatua le au paia ma le au pele i le tato whainga malanga lea o lo o nei ia e whalafa i po lewa o whilwhiria meritahau nei ia e momoli e tuai se whasoa e whamanatu o tuai a oe whamanatu mai a te au whamanatu mo tato uma ia le tatou savalinga e mese vo ni tai o fo tatou au le mai le lofa malanga le leio o le tatou atua ia o le ala o le ase o fai tau atua ia foi upu ia fa ia ona amata to ile o le tatou fa so e tai au ni na wa vai ene na wa sisila ne na wa fa ulu tala tu fa pe o FAAILOGA o le tangata FAATUATUA o FAAILOGA na leito tonu o le tusi le a Mareko o le upu foi le o le FAAILOGA o se upu ke le o se upu te le tonu o le fionga pa ia le atua a ngawo e sisilangi e ngai pinpoint mai a FAAILOGA ia pinpoint mai ai mo ya oe na te mai moa mai ma kusa o FAAILOGA ia e te tau ona ia oe e te tau ona ia au e te tau ona ia tatou umale au keusiano male au whakua FAAILOGA ia na ngai au ngā tele FAAILOGA ia ili tatou savalinga lea a whai e tele o malamalama ili tūlanga lea ia pe o lea lau o toi whaamanatu mai le ulutala lea male tusi lea lau whai tau atua i lea o ngā male tā ua o lou sila fia ma o iloa o mea tau o FAAILOGA i tu tonu o le fionga pa ia le tu o FAAILOGA ia le lau whaasoha tu e le tai au ni o le pinpoint mai le tangata whaatuatua po o le tangata leitu tonu o le ekalesia ke wiso po le tangata leitu tonu o le au pa ia po le tangata leitu tonu o le au pele ele o tau tala ai a FAAILOGA ia i tangata o lai kua haku o le ekalesia ke wiso pe a whai o le te mai moa mai le tai au ni ai le kasi ni koe ngā FAAILOGA le tonu o le fionga pa ia le tua le whai tau tala i FAAILOGA i aso e ngata ai le whaamakarakala mai e karitia FAAILOGA wha mai o aso e ngata ai e o mai e aso whaingata whaamalau mai lo le aposkolo Paulo ia FAAILOGA na ko kiki halua sefulu la e lau mai tonu o le mulilua o le whaitaanga o le ifo i kupua o le makaiku ngai kongo o le karitia au FAAILOGA ia o le au fia whaasoa tu e li tai ane ia e ese e le winga lau tala e le kasi skoi ngā FAAILOGA leito tonu o le fionga pa ia le tu au FAAILOGA ia lau tam whai te whaasoa tu e i le tino ke wiso le tai ane o le pinpoint mai ia te oena te mai moa mai maa u le kaukala inga ia kako malama i FAAILOGA ia e tā ua tele FAAILOGA ia te oe maa u le tangata whaatuatua o le ara kako me FAAILOGA ia e te tau ona tātou exercisinga FAAILOGA ia e te tau ona tātou laua umanga mele pule ia kako ke exercisinga e la FAAILOGA ia le ala utamu whai e whaamatala atu i le tai au nei ia maleanga whaaloalo le ala whai tau atua whai upu i e wha Mareko e sulu ono o te whiwhai tau mai la whai upu sulu lima sulu ono se fulu fitu se fulu malevalu ua whetala ia tu foi o ia te ilatou o atu ia o tou ile lalo langi uma i nā tala i atu ai le tala le lei i tangata malava o le whaatuatua ma papatiso ina e whaaola ina ia o le whaatuatua e whaasala ina ia e muli atu foi nei FAAILOGA i e whaatuatua e tutuli e la tau te moni i lo ingoa e tau tala i la tau i ngangana fou e whetā ngofi i la tau i ngata a fwai i la tau te inu i se mea e oti ai la tau te le a whaina ai lava
E whae atu foi o la tau lima I lunga o e mamai ma wha malo lo ina ai. Praise the Lord. E karasia ke risto le tae au nei. O ai tangata I e tau tala I le kusi lea. O ai. O tangata talai. O le ala ngalu e whai ke wisiano. O oe o se tangata talai. O oe o se tangata mori mau. Ale fa mai Yesu. Ia o tau o atu. Ile lalolangi. E tala I atu. Le tala le lei o le malo o le tua. Pela ona o fai atu le tae ao nei. I le upu leo le whailonga. Whailonga la ia le I. Le whamaia. Whamaia muli atu foi nei whailonga. Ia te o tau o tangata whaatuatua. Te ilo whailonga ia. E le muli sisi. O se tangata e le whaakuakua. E le muli whailonga I tangata. Lātou te lei taria ina Yesu. Lātou te lei malamalama I le whaoratanga. Paua I lātou e muli e whailonga ia. Ngā o ele ke mai mo mai mau le kaukara. Aisea, langa le wakai loa. O le alka mea le whai. O le ka ke o le larangi e ka lai. E le ngā o se au ka lai e te halu e whaatino ele me le ta o le ta lai ke wisiano. O whenga ke whengaru e ngai, o lau whiona e ke kālai ei. O whenga ke a o ngai, tala wou, o le whanguaranga, nau a watu e le atua, e ke halu e kālai ei. O whenga e te halu i ei. Pe te halu le whale o lau o, pe te halu whale o lau ango, whale o lau kasen, o ai tangata e te halu i ei. E te sila fia ma o loa. Lātou te le talia ina Yesu o inga o le malaya ngā o le taua mo e ma. O inga he ke alu e ka lai ai. Pei ona whamai Yesu whai upu le sumalima. Mai, ua whetarau atu foi o ia tei lātou. O atu ia o tau ile lalolangi. O whea le me ke alu iai. O ngai ke le lalolangi. A e alu le ngaruanga, ngai ke le raulangi. A e alu le aonga, o ngai ke le raulangi. A e alu I lau anko, a e alu I lau anti, a e alu I lau kasen. O le ae ke le raulangi. O le alau me whai e inga. Oe le tangata kewisiana. Oe le tangata whaatuatua le ka umai. Langa le ka umai le tangata whaatuatua. E le ka ua mai e asesi tangata. O le ta umai le tangata whaatuatua. O le ale mele whamai le upo le atua male mau. Whamai e muli atu foi nei whailonga dia te oe le tangata whaatuatua. O le ala lau me whai. O le ala ngā luenga whai. O ke whisiri foi au ia ha. O le ala lau me le whai. Ai o se toe whamanatu I le tino o ke riso. O se toe whamanatu mo I tato umai le tae aula nei. O lea ka kuke iai ai le laurang. Ka kuke le I o ese ma le laurang. O lea tātou te iai le laurang. A le whamai Yesu, kuke o la kuke ka lai whea. Ka lai le laurang. O whea me te malanga iai, ai ke le laurang. O le fo I o te le laurang. Ai alu shopping, o le ai ke le laurang. Aua e ke mā e le kalalei. Aua e te mā e moli mau le ngoa o Yesu. Nanga lei kongu I. Lei kongu I. Tā lai lea. Tā lai le ngoa o Yesu. Aua ngi o kako kala ia se ngoa se tangata se kurou. Aua te tā lai ina se ngoa o le tangata o le atua po le whaife au se kurou kai au ngei. Aisea, leanga ele ise mea ale tangata na whai e le whaoratanga. Oina sauta pena le whaoratanga mo oere ke mai moa mai o au. O Yesu. O Yesu. Na sau ma liu ni sa tau. Pa mele kuse I ange wa ia sa atu lona ola ina ia oti. Ua malingi ho ilo na toto.
ina ia mangalo ia tātou angsala. Ma whai se tangata, le ai. A oinga whaia, o le halo o le atua. O le atua e le tino. O le taulanga e le aisona ila, e le aisona manumilumi, o le toto mama, o le toto pa ia, o le tato wali o Yesu Keriso. Wa mangalo ai, o le ke mai voa mai, mahau, ma le au FAATUATUA e le tai au nei. A le wae, whalongo iai, I upu a Yesu, whai mai, e muli atu foi nei whailonga I e FAATUATUA. E le muli whailonga I stangata e le whakuakua. O ai e muli e whailonga ia. E muli a ke oe. E muli a ke au. E muli a I tātou. Le anga o tātou o le ainga o le FAATUATUA. E muli e mai la whailonga I a tātou. O whea kau ke hanga I e muli e kuala whailonga I a tātou. E le muli whailonga I tangata lai tua o le tino Keriso. Lai kua o le kalesia Keriso Yesu. E le muli e whailonga I. Ngā oea mahau mai kako uma. Ma le au FAATUATUA e le tai au nei. E muli e le whailonga I whamai Yesu. Aisea, le anga fo I le la e alu lalang. Lalau mele te alu e whaile lalang. Ke alu ke kawhao ai. E ke alu ke ewa lalangi. Le ai. Ale whamai Yesu, I o tō atu e tāla I atu. O le halau mea ngai whai. O te whisili fo I au I a te au. O le halau mele whai. Vi ia le tua. Le makua I mangingo le mai a kako me whai. Le au FAATUATUA. O kako, kau ki kala ia la. Ia le malo le tua, malonga kupu le. Le whamai I. O Yesu. Wawai foi lai ele lau tango e toi whai tau atu. Whai mai. Whai longa I e FAATUATUA e te tule e le atau te moni I lou ui ngoa. O le whai longa mua la le. Te tele I o nai whai longa le I. Le lau tamu whai e whamatala atu whai longa I. Whai longa I e le muri a oe. O e longa e muri. Praise the Lord. Kei si ano mara FAATUATUA le tai au nei. O e longa e muri aku whai longa I a oe. A ngai le siau mea o whai ei. O lai ke alu o lai muri atu whai longa I a pēa whai o e ma'u o tangata FAATUATUA. Ia e sila fia mau loa. O le muri mai whai longa I a. Muri mai whea. Muri mai I o tātou tua. O le kako me whai ei karai. Tānai le larangi. Ai le whapenga le loku. Ai kele loa. Mei muri mai utua. E kele o loa whai la le me le fina ngalo o Yesu. Ia oi maa mai tato uma kau ke whai au. O le kako me whai tānai. Tānai whea. Tānai le larangi. Kau aku le larangi. Ia. Ia whai longa ia. Peo na mawhai atu mawha au ulu tala atu. O FAAILOGA. O le tangata FAATUATUA. O FAAILOGA I le tangata FAATUATUA. O FAAILOGA e whaaunga le tangata FAATUATUA. O FAAILOGA e tango I tangata FAATUATUA. E kahalai e la le tala le. O le whai mai. O le FAAILOGA mua. Whai mai. E tutuli e la tau te moni I lo uingo. O le whailonga mua ne. Whailonga mua ne a kemsiano. O wheo iai. Le muri o kuia oe. Le muri mai a au. E leo to e wha manatu atu e le nganga pa ia te oe maa uri tae au nei. Oi. O le ele whailonga le muri mai a kia. O le ele whailonga mua le peo na whai atu. E tutuli e I la tau te moni I lo uingoa. O le whailonga mua ne. Ke urisiano ma le au whakua. E ke fiu e kuri ke mongi I se ingoa sisi. E ke fiu
e kuli ke mongi, i se ngō se tangata, se ngō se kupu, se ngō se pelofeka, se ngō se aposkolo, e ke fiu e kuri ai. Ai sea, leanga e se mea tangata le whai e whaorotanga. A o inga whaia, o Iesu, lea lau whamai i o kouke kuku lia ke mongi i lo i ngoa. Le ngoa ai, le ngoa Iesu. Kau kua ngama oe le ngoa Iesu. E ke kuku lia e la ke mongi. O le whailonga mua le. Nganga e whai aku ar suafa Iesu alu wafo. Suafa Iesu ke whai atu ia te oe. I le suafa Iesu alu wafo. Alu lo i wafo. Ai ke fiu e ke whai ai. Le suafa apostolo Paulo, le suafa ai. Le suafa al perfecta. Le suafa Elia. E umanga e laulaua e perfecta. E le o e whafo ke mongi. Ai kasi e suafa. E o e whafo ke mongi. Ngā le suafa o Iesu ke riso. Le alo pele e to atasi o le atu. O le whailonga mua ranga. Pe a tatou whailonga mua nga. Le muri mai a kako. Ia tatou malama le tae au le mei. O le whailonga mua le. E vai i le luka e se furu vai po se furu fitu. Ma kua lama whai aku. O le wha mai kokeo e ka lai. Kokeo e ka lai i tala lei i le laurangi. E muri aku foi whailonga e ako. Wha mai a kouki kulia ke mongi whailonga mua le. I le ngoi. O le ngoi Iesu. E le o se ngoi se kulou ka e au ngei. E le anu whafa se ke mongi se ngoi. O se whaife au se kulou. Polo ungoa. Po se ngoi se si. Ai se a. Le anga e leisa o mea o whaile whaoratanga. Pau a leo suafa. E whaalolongo i ke mongi mao e whafo. Ai whaitau nei le luka le sfuru whai po sfuru fitu. Whamainga au winga aku e Iesu ko fiku se furu e whai panga. Ro winga pea Mareko se furu ma le ongo panga renga o. Mai le fiku se furu o le au kala. Ai kia ua whai mai le au kala. So le. Ma ngai o lako kala. Whamai ua whai mai ma le ori. Whai a Iesu. Ua i whafoke mongi. Onga olo i moa. E fia mai whamai ua. Ua ori mai ua fia ua whai mai. Ua whai aku i ke mongi au i whafonga o lea. Sa lako whaongari mo Iesu. E fia mai ma ori le mea ngā whaku Iesu. Au aku ke ori le mea ngā. Ai e o kou ori le mea lea. Le mea lea. Ina ua tu sia o tau i ngoa. I le langi. Wale maa ngai o le kaui. Maa ngai o le riwo. O mankusi lo ngola. Au ala ke pole pea. Pea kako ola e ka laila le suafo Iesu ma le ngoa le kako li i whaola. O Iesu. O le manatu e lua. Po le whailonga e lua. Ngai whai mai. E tau tala i le atou inga ngana fou. Kasi le whailonga. O mai lo soi fua i le mea. Malo fo i ola. O tātou tala pe inga ngana fou i le aso, ma le aso. Pe ngā o le ala e al palawani. Ai le whape ngasta ngata whaatuatua. O le tangata whaatuatua e kaunga. Kaunga ngā whaia le mele. Whai atu e au e suafa Iesu alu whafo. Lua e te tau tala inga ngana fou. He o le mele nga maua, le maua le au apostolo ma le urua i e kalesia, le ke maua i le nganuenga lua whai upe wha. Whamai ua whaatumu ina fo i la tau uma i le anganga pa ia ua afu ai ona tautala inga ngana ese. E pei ona foa ina e le atua o le ngangana. Le aso le ngalilingi i fo i le anganga pa ia, ren kupo ele mea. Ia whailonga le lua. Whailonga e tolu. Whai mai. E wheta ngofi la tau i ngata.
ai le a whainga i la ko whakahofi ngaka. Wow. Ma hea foi sia whailonga, Wai lola ngata le kau ke whea ngai ke mingi. Sa kangi ma ke mongi ma Ma li i o le wangi mo ngimo. O le kau ke whea ngai ma ngaka nga. Ngaka i le vai e mata. Awa i le whai mai e whetano ngofi la tau i ngaka. E unga e kango i e. Wa ai po sa o le vaenga o le ngaka ngai kango i. O ke kango le ulu. Rangi kango le ulu e umaro. Reale o onga le kua ia mose le ko ren kongi lan. Kango le siu. O ke kango le ulu. Rangi ke kango ko le ulu ai o ke lo nga. Kango le siu o ngaka. Fai mei Afrika ngofi nga kai le a fai. Tau te loa o tau sa mo mare au kirisiano mare au whaakua kua. Le ka ngaka kilo aku le ngu ure kau mare ngaka i le onga rima. O le aposkolo ngu ese. O Paulo, le tangata FAATUATUA. Ai ki kilo aku le ngu ure kau mare ngaka lima. Fai tau i le ngā ruenga lusfun mare walu. Po le ngā ruenga muri. Ina ua au mai Paulo whaapango tā. Mai Jerusalema e anga i atu i Roma. O na afe leo o le malanga i le nuu lea whai mai o Malta po o Melita. E afe aku le wawhatia le wholonga. Ala aposkolo. Ala e mai whapango ka. O la e mai whapango tā e afe i Roma. A ki kilo ku kanga korongu. O la kau mera ngaka lima. Tu te loa o te olu kasi ana mawhawhau tangata lungu. Ua oki Paulo. Ai sea, leanga le ai a mas tangata o le nguu. O le nguu leo Amerika, ngā ola i le ngaka lea. Ngā oki u mai kangaka ngā ai le ngaka lea. Ai pau a leo le tangata, ngā ola mai tu kongo, masao mai le tonu, o le nguu leo Amerika, ngā o Paulo. Sao mai le ngaka lea. Whawhea oi, whawhea au. O whea le mele ka ke fia sao mai ei. Le ka ke fia sao mai i ngā luenga le lii o le raurangi ngei. Kia wha ele makaukia. Le tangata FAATUATUA. E mau o ele ngaka le ka vai eku ngaka le kau wa. O le kafu le afi. O se ane me wala inga o mai i ngaka o ngā o le me vela o le afi. Sa moa ma le au keu siango o le kai au ngei. Ao ngā vela ma whaapea ma kako a ngai atu i lei unga o le raurangi. Ke loa ukala ia oi. E ma kau kia me e lumaku. Le kau ke a ngai aku i ai. Ia, iaso e ngatai. E o mai ai iaso whainga ka. O aso ia kau ke a ngai aku i luma. E leo ngi aso le lei o aso whainga ka. So sa ungi la. Wai kau ke le oki e i ngaka whai ama meia. O le tātou ali i o Iesu Keriso. Luenga a maka mai a kuri ke mongi. Tau tala i ngangana fau. A leo whamai i le vai e whamai whetan ngofi la tau i ngata e lea whai. I ele tua. O le manatu e wha. Whai mai. E feinu i se mea e oti ei i la tau. A e lea whaina lava i la tau. O le mea ngā le o le kaimingi. Kako wa ai le mo le waipaipa. E le pei o koe o vai yaso ia. A le au ngā tupulanga ma le kaimingi e wa kako i oi. Le wa kako i ei. Koe wa ai whangu vai e whatau mai. Laua mix ma le chemical. Ai sea. Lango kau le mau le vai. Kasi le haka kau kei loa ai. Lewa tātou sa vali atu. I le whai unga o porka lamea le atua malero langi ngei. O lo kousoi fua i ma o wola ai. A lewa wha manatu mai whai longa ia. Le muli mai o tua ma o kua. Inga ia ka oso inga i kako. Ia kako malama i whai longa ia.
le anga o whailonga ia le muli mai le tino ke viso ma le au whakokua. Ea, e whakapenga ai, o e whakapenga ai, whakapenga ai, le tino ke viso. We are so close to the second coming of our Lord Jesus Christ. He is at the door. O lawa ku an whakoa Yesu, koe a le laa mai whafo, o le ao o Yesu, mai le whaikokoa le kuai. A le whisini di tai au nei, are you ready? Wo e saun. Wo e saun. Kasira le whaino. Wha leo whailonga. Whailonga munmuri, lewa mai. E wha e atu foi o la tau lima i lunga o e mama. No wha ma lo ina i la tau. Ke lo le siaka le i whailonga ia. O le kako mission lea. Kako ngalulu e pea. Kako ngalulu e pea. Aua ke popole foi mei e ku le kupula kupua. Mai le mawhai ang kako sosola e se malalalai. Kasi a le awala kako sosola. Ngā le awala leo ka penga Yesu. Olea, ore si tianga. E si kia ilanga e ka le sia malalangi. Alf City, are you ready? Foi mai a te sala ni mua mta upo e wha. Foi upo e sfuru kolu anga i lalole. Foi upo e suru wana. Pai mai a. E lia foi. Le pua le kua. Ma le leo le angilu siri. O ngā alea. O ngā mua lea. O ngā koe kukua e. O e uoki oi lea li. O e loa. Ma e sila fia. O e sesi o lo wa inga. Ngā oki pe maliu o lai lea li. Whawhere tanga tanga ka pule le ola. Whawhere tanga ngā ingu le vaila au. Whawhere tanga ka ngofu ma pule no ngā ola. Ma whanga i le whanga. Pe oso i rano se awala o papa. O le oki ngā reme whina ngalo i eia. O tato wari. E lea. Ngā le whai mai. E whae e atu foi o lato lima i lunga o e mamai. Ona wha ma lo ina. O whailonga ia ke usiano. Leo ana ona auto e wha manatu o atu le tae au nei. A maka o kia kia. E a maka o kia kia o whailonga ia. Ina ia hao ina ai au. Ina ia o tu mau ai. O la o assignment lea. Ia o ngā lue pea. Ile lalo langu. Ia, whamanui atu le tua e lo loko kai aungi, e ala i le upo le tua. O se upo o le atoa, o lau ka kalo, ke usiano maritino ke wiso le au pa ia ma le au pele le kai aungi. Ia wha atoa atu la e le anganga pa ia i ate u. Se upo se kala ua le atoa, e ala i le wha asoa le tai aungi. A ele manatu, o le a wha ngata mai e i. Ia le tātou porkalame. Ia ili nei taia. O la tātou talu. Ia o vale tua lo mātou te mā. Mātou te whaftai atu i lau o fia o no la upu. Whaftai anganga pa ia. Te talo ia whapena. Ona e whamala atu. Lau upu i ai o whinangano maloto ai mai se lau e kale sia le taia au nei. Ina ia whamalo sia ai le tino ke viso. Ia whaamalo sia ai i mato uma. Ina ia mato malama. I whailonga ia. O lo muli mai a te mato o le au FAATUATUA. Tama, ia luatu male mana la upu. Ina ia lawe ina se anganga mo lo malo. Ai ia sili o na whaamalo sia ai le tino o ke viso. Ina ia tasi le tino o ke viso. I aso ua mato i nei. Se upu o le tusa ma lau whaafonga ta mai le tae auni. Whaamangalo mai au o lau au au. Ai watu mea umai lau o fio ina ia vi i ai oe nei. E o atu i le wha. Manuia, Pastor Mike mane nei au o nanga. Global Kingdom TV channel. Tama. Ia o atu i turu inga umole nei i lalo rangi. I no fuanga ma ai manu ma malo.
o lo o awhiwhi o ai ma papa ao ai na i o mātou tangata Samoa. Ia o atu i lau upu i le tae au nei tama. Whamanuia nei atu nu o lo mātou nofo mau mauai. Whamanuia si o mātou atu nu upele o Samoa. Tama, iai lau whamalolonga tama i tai pale mia malana ka peneta. Ia tautai si o mātou atu nu i le whātuatua mai lau o fio. O le ami o tonu e te whailoa. Ina ia manuia si o mātou atu nu upele o Samoa. Talo foi mo le file mui e Usalema, tama ia tu wai le angelu sili malana pelu wafi. E leo lo nu mai sasae masisifo ma tu masaute. Ia tu wai e pe ona sio mia e le au angelu malato kari o taafi. Le ai o to tana saiei lau perfecta malana au auna. Fa pena ona e leo isara elu i le tae au nei. Ia sio mia e le au angelu Jerusalema mai ona i tu uma a o sio mai e ona fili. Talo mo le file mu le rolangi tama. A wai tu lau pule e ao lau pule. E te pule i mea uma le langi ma le rolangi ma la loifo le lalo langi nei o la Jehova ia lo mātou atua. Tama ia, fo iatu le vi inga ma mea uma i lau fio. E vi i ai o e nei se i o atu le whaavau lau. Whamangalo mai au lau o ona. I lau ngoi Jesu o talwala au atu e nei. Amen. Ia, vi ia le tua ni tai au fau. E le manatu ia o le a whangata mai e ili tātou Paul Kalame. E foi nisi o au ona o wangai mai. Ia so pea ia le nei Paul Kalame. Nei aso mai ate au nei Leatinuu Malofou Mafulu. Ia o te whatu sa moe nei tu lau le aso. To whasoi fua. Samo.